je vais le regarder, puis je vous en donnerai des nouvelles. Mais tu sais, là, le dude qui parlait comme un If you wanna be a badass, Oh, and then fucking ignore me. C'était bon, là. Peux-tu les rapprocher du... Ouais. Du range, hein? Ok, c'est insane le spell power. Pour vrai, là, quand j'utilisais pas la bouffe de spell power, mon life bloom à 3 stacks, il est de 620. Là, à 3 stacks, il heal de 780, man. Ah, le spell power, puis quand t'es spellcaster. Oh! C'est grave, là. Un bleu! Ouais, moi j'ai. Un autre child! Ouais. Allez, à 3, là, ça va être GG, man, les maths. Si on est capable de farmer, là. Je vais voir après cette poule-là. Continue. T'as un C'est un gros pool. C'est un pool à Lost. Tu vas monter en haut. Ouais. Je peux déjà mêler, Max. Ouais, moi je vais tout de suite partir ça. Tu descends dessus ou tu restes en haut? Je reste en haut, Je vais me mettre sur le bord pour que Max puisse pas bouger. Parfait, c'est parfait. Le dude qui casse des Ouais, 10 fucking secondes pour flèches, faire là. une passe, J'ai stunné au moins, là. Il a arrêté de nous couper. Puis Oli, une des choses qui ont changé puis qui est juste vraiment agréable, c'est que tu peux toujours maintenant payer pour juste reset tes perks. Ah oui, ça, j'y ai Pour dit essayer direct des quand je l'ai builds vu, là. Plus castrant comme avant. C'est cool parce que ça offre la possibilité vraiment à moindre coût de dire ok ben je vais commencer le jeu comme ça puis je vais juste respect plus tard, tu sais. Non, puis tu sais, tu peux changer des stats, mais tu peux changer Mais tu peux faire Oui, ça. Ça fait genre 50 je pense? Avec une charte spéciale. Ah ouais, je pense Pretty doggy. J'ai vu ce que ça fait. Attends, j'ai vu Allez, je des petits. Puis on repart de l'autre bord après ça pour la patte normale ou Là, il va y avoir le boss. Est-ce qu'on le fait avec un pack? faudrait le faire quand il est pas empower puis qu'on est pas. Ça c'est sûr. Ouais, c'est ça, ouais, parce qu'il était long, man, tantôt le fight, je sais pas si c'est le groupe, là. C'est vrai Mais qu'on pourra pas faire des il top gros longtemps, là, le... Moi j'ai le boss, il regarde, ouais. Mais là, c'est Avec le deuxième boss en haut, même, c'est vrai. c'est cool. Trop bon, là. J'aime vraiment ça, là. Quand tu starts le fight de même, là, puis que je peux tout de suite te mettre des hots, là. 6 secondes pour innervate. Si j'ai pas vu ma mana. Merci. Il y a un pat qui s'en vient. Là, Jay, faut que je bois là. Je peux le petit. Faut cleaner le chemin, puis vu que ça se... Mais là, lui s'en vient, là, fuck that. I'm a fucking guy! Là, vous voulez me tuer, là? Ça mène chacun 60 de ça coûte 2 gold. N'importe quoi. Ah, arrête, tu vas casser, là? Son nom va être Le power. Regarde, j'ai besoin de ça, des dust. Ah, c'est fait, besoin? Besoin de 4 pour un affaire. C'est pas pour faire des dust? C'est bon. Oh! Non, 2, ouais, ça fait 3. Ah, ça fait Un boss, un boss. Ah oui. Mais je vais pouvoir désenchanter l'autre que j'avais avant. Oh, t'as-tu les Power Titan Rage? Chance max.
Oh my god. Coûte cher en mana pareil. Les deux petits sont morts. Ça, est-ce que quand les petits sont là, où il y a un moment où ce qui est plus tanky, c'est quoi? Non, ben là, en ce moment, vu qu'il est empowered, il y a 25% moins de damage taken, puis. 5% plus de dommages qu'il fait. Ouais. D'électricité, ouais. Mais tantôt, c'était quoi? Pour qu'il fasse mal de même. C'est... Il me semble qu'il change de stance. Qu'il y a un Berserker stance, genre. Parce qu'il faut. Dès que je bouge pas, j'ai pas l'électricité qui vit. Easy, man! Ça se passe, ça se passe? Fume du pot! Fume du pot! Là, il fait mal. Non, je me suis peut-être trompé. Tourbillon. Hey. Oh! Ok, non, là, non, c'est ça, ça. C'est revenu? Ouais. Ouais, d'après moi, c'est à cause de Spotify aussi, là. C'est comme de la musique en même temps, je vais enlever de bon mon stream, désolé. Ben non. C'est inacceptable, Max, voyons donc. Les gens qui s'excusent pour rien. On venait de le dire, tu sais. Ouais. Non. Moi, peut-être. C'est moi. C'est moi coupable? Non, non, c'est nous les coupables, c'est surtout. Non, c'est moi qui ai arrêté de jouer. Voyons. On a un rond sur moi-même. Ah, c'est tellement fort, Live Blue! Live Blue! Un cooldown, c'est cool, Ça regarde en plus, je trouve là? Le manuel? Comparé au manuel, ah oui, il y a une place sur le bois, on va dessus. Moi, j'ai plus besoin de boire, man. Mais ça va revenir, inquiétez-vous pas. Si je me fais taper dessus. En donjon, j'ai jamais besoin de boire. Oh, attention, boys. Excuse, je vais courir vite. N'oubliez pas qu'il faut Ouais, être loin ici là avant qu'il pète là. Je vais attendre avant de. Ok, c'est parti. Ok, je m'en viens. Oh, ok. Peux-tu faire ça? Non, on t'émène mon Thunderstorm. Je pense sûrement qu'il mène à toute ma chaîne Lightning, là, non, peut-être. Attention, vous avez. Ouais, on a j'ai deux. coulé Ok, on a pris, on a pris. Ouais, my god. Pas grave, pas grave. On l'a, easy. Oui, la bubble. Oh my god, la bubble. C'est parfait. Le nez qui tape dessus, man. Ah là, les Firestorms sont immunes à mes trucs de feu. Faut que tu casses la Lightning foudre Bolt. sur eux, man. Je vais t'aider un tout petit peu, man. Easy. C'est gossant après ça, là, qu'il y a encore des immunes. Ouais. Oh, regarde, rip. T'en faut 15 000. Oh, 15 000, tu fais juste la moto au complet avec juste les reliques. Ok. Mais t'as pas besoin de 15 000 là. Tu fais les daily pis.
Moi, je suis fucking triste, man. J'ai Marqué fait du une erreur de ciel. débutant. As-tu déjà fait Naxxamas, tu sais? Non, je vous attends. Il y a Pas Boom. bon, man! Boom a fait Naxxamas 25 men. Full Tu peux clear. déjà dans 25? Je vous ai pas entendu. Non. Mais J'attends. il Faut le s'entend prévenir, pas ça. vraiment. Tu peux déjà dans 25, Montis? Moi, je suis dans 25, là, t'es encore du monde. Excuse-moi, Renaud, mais c'est pas ça que je voulais dire. C'est que je pensais que c'était une toute petite valeur, genre. Je suis complètement désolé. Hey, moi, le monde qui s'excuse. Non, mais là, c'était fondé. Ok, je suis Les désolé. logs, tu sais, qui sont sortis. Affliction Lock pis Demo Lock top DPS. Tu peux. Tu peux checker. Oui, ça va être bon. Voilà, tout le temps bon. Yo, c'est tannant, man. Qu'est-ce qui se passe? Les Firestorms sont immunisés à tous les trucs de feu. Je dirais qu'il y a une raison relativement. Ah, puis, est-ce qu'on peut faire des choses sur le style, mais Ça vaut-il autant? Ouais, mais. Les utilisateurs de la guilde, J'ai tout ce que j'avais. je vais prendre des farces, J'aurais dû pas c'est des avoir farces. plus de mâchoire. Vendez toute la guild bang. Vendez toute la guild bank, mais on va mettez commencer. l'argent dans la guild bank. On va commencer par tout vendre la 4ème table, puis. Ouais, Vous ça allez c'est prendre un verre au bord, le 4e mur, c'est ça? Merci, Jay, de prendre le pool. J'ai besoin d'un tank. Looking for man. Tank. Non, notre tank est occupé, là. Fuck. Oh, Guido. Qu'est-ce qu'il faut utiliser les inventaires? Je vais luster parce que je peux. Ça. Je suis là, ben, il va être tué Big. au feu. Ok. Because you can. Je veux me vendre des chars, puis je suis comme non, c'est mon petit char de merde! Nice, Jay. Ok, c'est ça, quand j'utilise les potes de Ace, je peux pas utiliser des potes de mana dans le même fight. Ça veut dire qu'il faut vraiment que tu pré-hots avant que Jay engage, genre, ou... Que je prépote. Ah non, ça donne directement le cooldown. Ça faudrait que je prépote, ça veut dire? Non, c'est ça. Non, c'est exactement... C'est pas bon ce que je viens de dire. Non, mais le cooldown partirait dès que je prends un combat de 2 minutes. Ouh. Non? De 1 minute, oui, partirait, mais ça veut-tu dire que le combat va durer 1 minute? Je pense que c'est déjà mieux que. J'ai déjà. Matt, c'est pas lui? On est gradé en bleu, là, si on a pogné. On a regardé la fin, il y a encore deux boss morts. Ready? Francis, moi. T'as écouté l'album de Zelda and Chill, là, finalement? Ah oui, là. Direct quand tu me l'as envoyé. Parce que. Oversizer Remaster. Là, oh, je vais vous la mettre dans partage de musique. Il y a Domino's Pizza qui est agressif dans son R&D. R&D, c'est quoi ça? Research and Development. Ils sont avec stuff cheesebread. Moi non plus. Mais j'en ai en reste en ce moment, fait que ça va se donner. J'ai de l'aggro, je m'en vais dans la consécration. J'ai très mort proche là. J'ai pas trop loin. Clairement, entre moi et Julie, c'est moi qui dois faire attention à me protéger. Es-tu une femme à pénis, Renaud?
Non. Got a Nice. good old pussy. Le Tu good peux trouver old ça man. drôle, là. C'est le passage de toutes les personnes du secondaire avec qui on était, je pense que c'est Doucet qui a duré le plus longtemps avec sa blonde à date, man. Il y a un gag à faire là-dedans. Il y a un gag à faire. En tout cas, moi, je suis Et fucking la content légende. pour Doucet, man. La légende dit qu'il est même pas encore vu. J'ai une question, t'es pas obligé de répondre, Ouais, non, Doucet. c'est ça. Ouais. Ou alors c'était le Est-ce gag de... Vas-y. Ouais, moi aussi, quand j'étais avec la blonde à Doucet, j'ai pas tout fait longtemps. Quoi? Oh, ok, tout Ouais. Est-ce que c'est clair actuellement? Oui. Fucking nice. Non. Oh, regardez, ça arrête de dire ce scénario-là. On a juste des personnes indépendantes. Style, Ouais. ayant une relation avec une personne qui habite une heure plus loin. On habite à 5 minutes par là. Oui, oui, ok. Oh, je suis stun, je peux pas y aller. Moi, je scanne tout, parce que je suis une bitch, je scanne. Ça me gosse, on fait pas avoir les autres sur moi, mais quand c'est plate. Non, il va? Ouais, il y a personne dans le combat. Oh, il est là. Ça? Non, ça marche. Oui, il est là, ok, il est caché. Oh, je me demande si je peux le déplacer. Oh, je suis ici. Yo, Puis sont- bonjour, ça serait pour une livraison. Ils sont immunes à mon wind shear, man. Tu sais, quand c'est n'importe quoi, là. Oh, pas lui. Je pense qu'il y a une pizza qui va se commander. Là, je te relais. Je Oui, vais... bonjour, j'aimerais une livraison de Heels, s'il vous plaît. Oui, un moment, je vous prie. Notre réceptionniste est occupé. Là, ça fait juste, il répond puis il est mort. Oh non, ça aurait été triste. On est prêt? C'est que je dois te têter. Torsionné à fond, là. Le fait qu'on soit moins, j'ai l'impression que c'est ça qui fait que tu pognes l'aggro, Max. Que c'est et non un autre DPS. Je pogne-tu l'aggro? Non, mais quand tu me heal, tu me préhotes. Tu devrais être capable de me préhote puis sans pogner l'aggro. Ben, faudrait revoir les fights là, mais Parce peut-être c'est quoi que des qui fois fait dans qu'est-ce les qui se grands passe avec fights, parce que les c'est autres? quand qu'on les Avec les set autres up, tanks, t'as pas ce problème-là. mais avec les autres tanks, on fait pas des foules de mongols. Ouais, mais sinon, même. Ou quand c'est arrivé, la seule Oh! fois dans Goodrak que c'est arrivé, moi je voyais le tank puis littéralement il attaquait tout là. Je sais pas comment il faisait, mais j'avais pas de problème. Ça, c'est dans les moments où est-ce que je farmais. Quand j'ai essayé de vous rattraper, j'ai pogné un groupe insane. Je pense qu'on a farmé pendant 2 heures. Non, peut-être pas un petit insane. peu trop. Tu 1 heure m'as et dit demie. que t'avais un warrior. Non, c'est un druide avec le groupe là. Avec lequel c'est arrivé, c'est un druide. C'est quoi les DPS que t'avais? Oh, ça, je me rappelle pas pour être franc. Là. 3 mages? J'avais un boomkin, me semble, un chami. Oh, ça c'est bon, c'est Ah bon. ouais, c'était calme, me semble. Là, puis là, je pense qu'on avait un mage ou un warlock. Un caster, dans le fond. Là. Puis, mais c'est ça, lui, je le voyais. Ben, c'est parce que c'est ça, il a pas le choix, le druide, de faire des swipes. Puis je le voyais, là. Il manquait une target, il revenait, man. Il swipait, il y avait l'aggro, il continuait. Ça, je me rappelle, man. J'adore ça jouer paladin, ça montre très bien le fait que je clique des spells dans le vide. Comme la bubble de temps en temps, ou là c'est à soir c'est le blessing of freedom. Là. Puis là, il faut que je monte aux autres la découverte que j'ai fait avec toi pour enlever toute crédibilité à Johnny Silverhand. Oh non. Quand tu lui parles, là, il se met juste assez proche, puis il se met à glitcher. À glitcher.
T'attendras un peu avant de pouler Jay après, s'il te plaît. Ouais, moi, faut que je bois. C'est glitché, hein? Ok. Oh. Êtes-vous prêts? Non. Oui. Et tout scanning là? Attends, il y a pas de Non, c'est Dimension, t'as ça. Ah, vas-y. On est on est plus automatique, oui, chat. Trop bon. Là, ici, fais attention de pas pouler trop, là. Le poulet est trop petit, mais là, les deux gros dudes. Essaye les Ah ouais, trois ils avec font les mal deux, juste ici, voir là. ça, là, ça ressemble à quoi cette poule-là, là. J'ai l'aggro un peu. Sorry. J'ai juste mis 2 live bloom, là. Ok, j'ai pas droppé le bon totem. Lol. Sleep, T'es-tu en train de dire qu'il y a quelqu'un qui a pas d'addon pour tes totems? Easy, man. Easy. Concentration avec Virtuous Hammer. Oh, désolé, je suis resté dans le spin. Il spin encore. Va pull Jay. Ma faute. Earth Ellie. Je sleep. Je peux pas te le dispel, là. C'est bon, j'ai droppé le mort. Là, oui. Il dure 2 secondes le sleep, c'est pas trop pire, là, mais. Je l'ai enlevé, Max. Ça donne 2 secondes, là. Hell yeah, Yo, man, boy! je pense que c'est le pack que t'es monté de plus haut en HPS, Max. Good job. Yo, tout plein de verre. Guy, j'ai pas Ça, j'ai pour rien à faire. Ouais, Ça, tu peux pas m'en donner, faut avoir une internet pour que je puisse farmer mes games. Je peux pas gagner, hein. oui, je vais aller dans les banques qui sont là, besoin. Je vais leur donner 20 jours. Je vais leur donner. Ok. Il est pas de aussi, c'est hein. Ouais, moi, je peux les 15 en plus, là. Ah, je peux les Moi, 15 en plus, là. j'ai commencé à les vendre, j'ai vendu 13 parce que j'ai commencé à les vendre pour faire. Parce que cash, c'est quoi, je vais. Tu fais bien, là, t'as pas beaucoup, King. King, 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 king. Oh, merci, merci, si. Oh, la petite pute. En plus, il est immune au stun. Oh, il y a quelqu'un qui sa laveuse est finie. C'est que ça ressemblait à un truc de laveuse. Hein. J'ai le goût de luster, hein. Alors, on va l'avoir sur le boss, non? Et ouais. On arrive au dernier boss. Encore sleep. Hein. Enlevé, c'est ça? C'est même pas le poison? Oh! C'est ma faute, ça. C'est moi, je fais pas mes affaires comme il faut, man. Je pourrais y enlever. Mon trémor est à terre, Max. Nice, nice. C'est moi qui te le Je dispelle. pensais que c'était le poison. Moi, je pensais que c'était le poison qui sleepait. Oublie pas que tu peux les Hammer of Justice, hein, Jay? Oh, les stuns. Ben oui, les whirlwinds, tu peux tellement les interrupt, là. Ouais, vas-y, je pense que c'est oh, ben oui, passive. Hey, mais yo, ça veut dire que c'est ça les donjons qu'on va savoir qu'on va pouvoir qu'on va pouvoir targeter. Oh, thank you.
pour justement les Frostweave. Comment tu les appelles en anglais? Frostweave, ouais, c'est ça. Frostweave, ok, c'est ça. Yo, ça va être cool pour vrai, là. Ah, ça va en donner pas mal, là. Mais c'est cool le passif que t'as, genre en tant que tailoring, que t'en trouves. Ben, j'espère, c'est que quoi d'autre qu'il aurait pu donner. C'est de quoi on se Yo, je suis en train de lancer la série de Cyberpunk, j'ai pas vu dernier. Tabarnak, la Jack! J'ai juste à dire. Ah, c'est l'enfer. Je trouve que en 2 épisodes, il skip comme dans le temps, là. Ouais, après, Ouais, si on veut, là. Mais dis pas la fin, dis pas la fin. J'ai pas vu le dernier. T'as pas eu l'épisode quand il se ramasse au Fuzzy de Laval, là? Oh, Oh, intéressant. le Fuzzy de Laval. Jamais allé. Pas mal sûr que ça existe plus depuis genre 15 ans. Ouais, non, c'est ça. T'es jamais allé, mais tu pourras plus jamais y aller non plus. Pim, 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 pam. Pam, pam, tam. Pam, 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 pam. Est-ce que tu vas pouler les autres aussi, Jay, pour l'expérience? Ouais. Parfait. Ah oui, expérience. Oh, j'en ai poulé un autre. J'ai. Expérience. Je te heal. Pogne le troisième. Ouais. Non, bravo. Ça me GLaDOS. Oh, 1900, man. J'avais 1900 en groupe de 5. Ça me donne 4 XP, avec autres. C'est câble. Je te demande si c'est pas des 3 dans les leveling avec un XP, man. Ah, ouais, l'autre fois aussi, là. C'était pas une piste, c'est dans la excuse-moi, On changeait souvent de donjon, c'est ça qui était moins ordonnant. Ici, on a dû farmer souvent les mêmes donjons. Après ça, il y a plein de donjons qui sont débloqués, mais c'est comme. C'était souvent les donjons le fun étaient plus tard. J'ai l'impression que c'est ça qui est arrivé. C'était Old Kingdom, Nexus, après ça, Ulgar Keep au début. On l'a fait quoi, 4-5 fois? Oh, tu peux line of sight. Cool, ok. J'ai trop pas fait la mécanique, man. C'est correct. Moi, j'ai over-heal la mécanique pour le moment. Elle est pas trop dure à healer. Elle est fun en fait, même à healer. Ça me fait penser à. Dans le moment où est-ce que je jouais avec, tu sais là, Céline, Sparky. Donnez. Oh non, oh my god. Quelle vidéo, man. Avec C'est que c'était bon, ça. Zesh, man. Qu'est-ce que vous faites là? Ben non, faites pas ça! Mais ça, il disait rien, il était mal dans le tabarnak rendu là, fait qu'il disait rien. Hein. Je pense qu'il y avait. C'est bon, hein. Je pense il était juste plus sur Discord. Je sais pas, man, Il mais. était mad là, on est tout à la fin du Torghast, c'était genre 40 minutes là. Mais. Ça a fait le Mais Torghast. je pense qu'on l'a fait du coup, mais c'est ça, Ouais, on l'a fait du coup, on l'a même pas eu là. Comment on trollait de A à Z. C'est l'aura de Céline. Trop bon. Oh, un petit quel mini chien. upgrade. Oh! Le neck, Jay. Oh! Un trinket! Yo, pas ça. Moi j'ai un neck.